Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jaqnyawq dawryaef-eu jeq-anr yanr-awq laer maeqnaeq ma. Garkawv heudeuq maqjaw minav-aer, nawmaf naeq-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq ghaq yalar mir-a lor. Maqngeur nar, ghaq baqduq jav nya siq lor. Maqngeur nar, maqghov shawlar nya lor. Nawq-euq daefzir lafkhoer nawq-euq gharduq gardanr coeq-eu jeq tserdov maqlor. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daefzir gharduq yawqha yawqha ya tserdov mae. Aqcawq nawq-eu gharduq maqtserdov nya. Aqcawq nawq-eu gharduq tserdov nya-eu jeq-aq, nawq-anr yawmuiq-eu garma kanr-anr toeqmaeq naeq nya-eu, nawr teukanr-anr canni ghaq bifnaeq nya-eu heu taefmae. Yawqhar yawqha tserdov-awr, yawqhar yawqha yanoeq caev-awr, yawqhar yawqha Miqyaer-anr yapov, Miqyaer-anr yaghoe-awr yajan lar mae. Teumirnae, muiq-eu jaq-eu Miqyaer-euq garma kanr-anr tserdov-awr can-awr nae, nawq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yanya ni, kakhof-eu jeq yanya ni, Miqyaer-anr pov-awq. Tsawrhaqzaq daefle nan siqnya khawf, shirnan maqsiq nya-eu mirnae, yawdaef yawmuiq-aer daef ghae nyani yanr-awq. Nawmaf aqjox-aer daef ghae gar yanr-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Maqshar noeq maqshar sawr nya-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Sharnoeq sharsawr nya-awr, tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heuzir-aq, yawr khaiq yawr doer-eu mirnae, aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni, yawmuiq jeq mr taer taeq-awq. Miqyaer-euq daef-eu jeq-anr pov-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqgaf jav uir jaqyaef dawryaef nar, khar byawq khar mo-eu jeq taef-aer mr ghae shar ghae-eu mae. Teulof-aer maqdaef, teulof-aer maqmr ni, nawq-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawsanr tiqbyan ni bijawr-awr bi uvlanr-awq. Yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr saflar daef-eu garma-anr bisheuqghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan-aq, jaqnyawq dawryaef-eu jeq-anr yanr laer maeqnaeq ma. Heugar taf-euq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu ngaq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, nawq-euq mawrdo-aq, Miqyaer yawsanr jawrduq mae. Uqduq tanqnymr lof-aer dur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur aqdui-anr yanr-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqyanr nar, gardanr maqtsoeq-eu jeq dovlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, maqyanr-eu baqdanae Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Mqtav mirkhanq-anr maqya urler-a. Ngaq jeq tiqjeq-aq, jaqyaef dawrnyawq-eu tsawrhaq-anr yayanr-eu mae. Heu ngaq jeq aqdui dzawgeuf nyani, Jarlif lafkhoer aqdui-anr tiqjeq sar tiqjeq byacaevni aqdui ghovshaw nyani maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae yawbae-euq tiqjeq-aq, nawq-euq mawrdo-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq yawsanr-euq jawrduq pyeuf-awr, uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 19 hawr-eu 20 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer-euq yawsanr jawrduq pyeuf-eu mirnae, uqduq tanqnymr nymrma lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer jawr-eu mirnae, uqduq tanqnymr lof-aer dur mae laer aqdui yasiq nya-eu tsaq mae. Miqyaer-euq yawsanr-aq, Miqyaer-anr nae dovle-awr, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq naeq-aer jawrle-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu aqdui-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq ghawrmawr heu Miqyaer nae arpoeq bif-awr yirkhof taq-euq ghawrmawr mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu yawhaiq jeq yawjawf jeq maqmr-aer, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awq. Yawtsaq yawdawr jeq mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-euq ghawrmawr heu naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae yirkhof dov taq-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Aqdui-aq, naef-euq zaqkhav geufluf ngae, aqdui-euq saflar shirtaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali aqyawf ghawqshaq gaq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr nae aqdui-euq shir-eu ghawrmawr lafkhoer jawrluf-eu daefluf-eu saflar-anr yirkhof naeqlaf-euq mae. Teubaqda nae nyiq jeq tiqjeq yanr-awq laer Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 21 yawnyir 34 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yawmuiq-aer yanr-awq. Maqyanr nar, ardzaeq dzaq dzeur-eu jirbaq dawryaef-eu mirtsaq khoertav jawr ngae khanqlanr-eu deuq baqdanae, nawmaf-euq nuima kaqdeuqni ghaeluf ngae, lanrju-anr pafler-eu lof-aer arnan khoernan nawmaf-euq khoertav ja pyuqni keuvle taef-a. Arnan khoernan-aq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav khawf keuvle taef-a. Khoermirnae, keuvle luf-eu khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawmaf yabuq yalawr ir-awr, tsawrhaq-euq yayo-euq maeqshi yawf nyani aqmyanluf guiqlanq sharshar-aer, yanryanr-aer, yawbeur beur laer jawr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq maqyanr nar, gardanr maqtsoeq-eu jeq dovlar-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu khoerjeq-aq, heudeuq mae. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 1-anr khawrsher, jaqyaef dawrnyawq-eu jeq mae. Jirbaq dawq oeqlanq, jaqyaef dawryaef, dawqja duqganq, jirbaq ghaqyaq tsawrhaq dawrga, iqdaeq iqcae yanr-eu tsawrhaq yawganr mae. Iqdaeq iqcae pov-eu tsawrhaq aqdzawq arganr mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yanr-awq. Maqyanr nar, ardzaeq jaqdzeur dawrdzeur-awr, dawqja bimyaq-eu mae. Jaqyaef dawryaef nar, dawqdoer lanq-eu mae. Jirbaq-euq zaqkhav-aq, tsawrhaq dawrga mae. Maqganr-a. Teumirnae, yawtsaq yawdawr jeq maqbi dovlar nya-a. Jaqkuir dawrkuir gar gaq-awr nae smrmuiq maqmuiq lar nya-a laer, Dawqdaq yawhuiq 21 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 23 yawnyir 29 hawr-eu 35 lafkhoer aer-eu, yawqhar yawqha nuima cawv-eu tsawrhaq, nuisar maqof-eu tsawrhaq mae. Aqcawq-anr caeqcawq cawq-eu tsawrhaq, aqcawq-anr nuikhanr maqshir-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq, myavnuiv nerkanr ni ghae-eu tsawrhaq, gardanr maqtsoeq gar lavtanq lavnar-eu tsawrhaq, aqsurghaq-aq, jirbaq yawkhav-aer dawr-eu tsawrhaq hawr-eu, yaeflar nya-eu jar pov dzaq-eu tsawrhaq mae. Nerlav lav-eu jav uir pyeuf-awr, khmqmaq-anr khar anr ngae, narguir guirlar guirlar-aer hawmuiq-eu uqtaf, myof-anr muiqdui dui-eu jirbaq khoer nae nawmaf-anr murjur taqbi jur ghaq lar. Yawqshawq yawq noeqlar ngae, dofkhav-eu arlawr nae tov lof-aer jirbaq khoer nawq-anr khaeq taef-a. Nawq-euq myavnuiv maqkhawf duq nya-eu uqtaf, nuima maqnoeq ganr nya-aer, dawq yawmuiq maqngaeq nyani pyeuf-ir taef-a. Iqmalavshav irluv dzae gar ghaluf-eu sarbaq-oq, khoertav jeqluf-eu lof-aer, nawq-euq uqduq buqjur burjur yeuv taef-a. Yawkhav-aer bi lavtanq-eu nya, ngaq-anr ga uiq-awr diqnaeq laf-eu nya, aqgeu gar bidiq-eu maqnoeq dov coer nya. Aqjeq mirnae ngaq-anr maqnoeq ganr lar-eu nya heu, tiqpov yadawr haw nya siq laer nawr aer taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq maqyanr nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr maqya urler-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 9, 11 lafkhoer aer-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a laer nawmaf siqduq luf mae. Nawmaf taqnoeq laeq. Aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiqghaq-iq maqya urler-a. Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq khoerlof-aer daefdzeur mrdzeur yaf-euq mae. Aerkhawf, nawmaf noeqpov noeqpar mr-eu mirnae, nawmaf-anr iqbax tsiqshawr ghaq-eu mae. Nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ghaq-eu mae. Nawmaf Miqyaer-anr tsaqler canrler ni, Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu Miqyaer-euq Yawsanr nae mr ghaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq jaqyaef dawrnyawq-eu tsawrhaq-anr yanr-eu tsaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 11-anr hawsher. Ngar aermawf-eu-aq, heulof-aer ma. Yawqhar yawqha jan-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu nuikhanr huiq-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, jirbaq dawryaef-eu, smrkhoeq khoeq-eu heudeuq-anr mr-eu tsawrhaq-anr cawq taq cawq laer aermawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf, hawqjawq taq jawq taf yanr-awq laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 23 yawnyir 19, 20 lafkhoer aer-eu, Ngaqli-or, narhaq-awq. Yawmuiq paq-aer daef-awr yawganr ganr laer sharnoeq-awq. Jirbaq dawryaef-eu deuq hawr-eu, jaqbov dawrbov bov-eu deuq naeq-aer maeqbawq taqmr. maeqbawq taqgmr, jaqyaef dawryaef-eu jeq, shaqle yanqle-eu jeq garma pyeuf-eu mae. Jaq-eu hawr-eu yuf-eu taef-aer nawr siqnya nar, maeqtsoeq paercaer yadm gar keuv taef-a. Nawqda baqdanae nawr yadaef le-euq lof-aer, nawqda-euq aerdawq narhaq-awq. Nawqma tsawrmawq mawqlar ngae, yawzeu baw naeq-awq. Yawtsaq yawdawr jeq, yaqsiq nuiganr tsawrganr dzawgeuf-eu jeq hawr-eu, nuima-anr noeq-eu heudeuq-aq, arpoeq arnavni khav khawf povgeuf-eu tsaq mae. Aerkhawf, arpoeq khavdui dui-eu mirnae anqdzae-eu maqtsaq-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq aqda-aq, laqkhaq caer duq jav mae. Tsawrganr anr-eu aqli jawr-eu tsawrhaq khanqsaer jaev-eu tsaq mae. Nawqda nawqma nawq-anr nuima huiqkhar biya-awq. Nawq-anr baw-euq aqma nawq-anr laqkhaq caer duq biya-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 15-anr hawsher. Nawmaf-euq ghawrmawr-aq, Kali-euq ghawrmawr-anr tsof-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae laer maqsiq nya te lor. Kali-euq ghawrmawr-anr tsof-eu arsaer tiq saer-anr ngar yur-awr, maeq maqlar-euq ghawrmawr-anr taf-eu arsaer bipyeuf-ir khmq ta lor. Tiqjeq ghae-awr nae-iq maqbi pyeuf-ir khmq-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq jeq-eu garkawv-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer jaqyaef dawrnyawq-eu jeq-anr yan laer maeqnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae yayan taq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jan-eu, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq nuima lafkhoer-aq, Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq ghawrmawr-anr jawflarni maqya janr-a. Miqyaer yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr hawr-eu ghawqshaq gaqnya-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf yamuiq yashawr yatsaq yadawr mae. Teumirnae, jaqnyawq dawrnyawq-awr jaqyaef dawryaef-eu jeq taqjanr laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Teu uqtaf, aqdui-aq, jaqnyawq dawryaef-eu deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf naeq-aer cawq khawf taqcawq. Tiqgar jaqtaf dawrtaf-eu jeq-anr khawf taqgawq. Teulof-aer daef-eu mr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-eu uqtaf, mawr khawf maqya mawr-a. Dzeurlar ngae, khoerlof-aer daefluf mrluf-eu khawf, noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, ciqbur ciqshawr naeq-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer yawmuiq yawshawr lof-aer, Miqyaer zaq yawqghaq navluf yamuiq yashawr, Miqyaer zaq yawqghaq navluf yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef-eu mae. Ngar Kalizaq ma laer aer gar nae maeqboeq tiqjeq ngaeq-awr, mr-eu shar-eu tiqjeq maqtsaq maqdawr nar, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yanr-awr caev-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr-euq arsaer tiq saer pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr-euq ghawrmawr-euq arsaer deuq pyeuf-awr, Kalizaq deuq-euq uqduq mae. Kali-euq ghawrmawr-anr tsof-eu arsaer tiq saer sar-ir tiq saer khoer-aq, Kalizaq deuq yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu Kalizaq deuq-euq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr taf-eu mae. Ghawrmawr tiq mawr-eu lafkhoer arsaer ghawqmyani tsof-eu lof-aer, arsaer dawqtawvluf tiq saer tir saer-anr taf-awr, tiq saer tir saer-anr cawba-eu mae. Teumirnae, ghawrmawr tiq mawr-euq lafkhoer arsaer tiq saer nar nar, yawqsaer navluf caw nar-awr cawdaq-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, lafma tov nar, lafnoer-anr gawrlar-eu mae. Lafnoer tov nar, cartsaq-anr gawrlar-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tiq ghaq shaq nar, tiq ghaq nar nar, yawqghaq navluf yashaq, yawqghaq navluf yanar-eu mae. Teumirnae, yanr-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaqnyawq dawryaef-eu jeq-anr yanr-awq. Miqyaer nuima maqtsaq, nuikhanr shir-eu jeq maqbi dovlar nya-a. Teu uqtaf, Miqyaer mirkhanq khawf maqya mawr-a. Daef-eu saflar smq-awr shir-eu mirkhanq-anr ya ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq taqngaer. yawmuiq-aer noeqtaq-awr, yawqha-euq zir lafkhoer yawhaiq jeq maqya mrni yanrzanr-aer daef-awq. Yawqha-euq daefluf-eu saflar maqya smq-ir ni, mqmaq maqbyav yazir aqkar kayir yadaef-eu daefzir lafkhoer Miqyaer naeq-aer maqshir maqnar ni, nuisar of jawr sarya-eu lafkhoer yajawr ni, Miqyaer-anr jan-eu jeq zifdan ni anr-awr, zifdan ni noeqtsov taq-awq. Jan-eu tiqjeq maqanr nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqdui-euq zir lafkhoer nae aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Nawr nuisar of-eu mirkhanq-anr yajawr keuvle ni yanya-eu jeq-aq, jan-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar narhaq luf-eu deuq-eu gharduq guiqlanq sharnaeq ma. Mqmaq maqbyav yazir daefluf jawrluf-awr, ghawqshaq gaqnya-eu jeq tiqjawr-iq maqjir-eu Sanqpaq Yeqsur-or, kakhof-eu jeq heugar narhaq luf-eu deuq khoertav bi keuvle-awr, mqtav mirkhanq-anr geuvlar nyani guiqlanq bif-awq. Aqmeq. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar yaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar yaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Or Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-anr noeqganr yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf.